Buenas tardes a todos. Vamos a continuar con lo que serían los ruidos cardíacos sobreañadidos S3 y S4. S3 y S4 se van a producir entre S2 y S1, ya que son ruidos cardíacos diastólicos. S3 y S4 los vamos a escuchar adecuadamente en el foco mitral, es decir, en esta zona. Lo que nosotros deberíamos hacer para escucharlo mejor es poner al paciente en decúbito lateral izquierdo, con el fin de hacer que el ápex del corazón se acerque lo más posible a la pared de la cavidad torácica. De igual manera, el paciente en expiración va a ser más fácil auscultarlo, porque disminuiría la cantidad de aire que estaría entre la campana del estetoscopio y este foco. La manera correcta de estudiar estos ruidos es entendiendo por qué se producen. S3 vendría a ser por una sobrecarga de volumen y S4 por una sobrecarga de presión. Esto en niños y adolescentes no significa que existe alguna patología, dado que al ser un corazón joven podría tener una mayor capacidad de distensión, y esto no es malo. Sin embargo, en pacientes adultos que el corazón esté albergando una mayor cantidad de volumen, no se está refiriendo a que existe una hipertrofia excéntrica, es decir, la cámara ventricular está aumentada de tamaño. Esto siempre va a ser patológico. Ahora, S4 se produce por una sobrecarga de presión. Se va a producir al final de la diástole, unos cuantos milisegundos antes de S1. Recordemos que en este periodo de tiempo se está produciendo una contracción de la aurícula para enviar el remanente de sangre hacia los ventrículos. Esto en un corazón normal no debería producir ningún sonido, pero ahora supongamos que es un corazón patológico que necesita más fuerza para bombear la sangre. Podemos decir que aquí hay un aumento de la poscarga. Entonces el corazón lo que va a hacer es hipertrofiar esta pared ventricular. Al hipertrofiar esta pared ventricular, el sonido que sale en la fase tardía de la diástole, esta sangre va a chocar bruscamente contra estas paredes hipertrofiadas, dándonos el sonido de S4. Esto siempre es patológico. Con eso concluiremos los ruidos cardíacos S3 y S4. Suscríbanse y comenten si existe algún otro tema que les gustaría revisar juntos. Hasta luego.